National anthem ya never, never, never. Mapema. Okay, there is no any problem. There is no any compromise. Kwa razangu ra duniani. Okay, ntate go ichaiga ka kitaria so berende bono renda abantu nabatokine buya iga omotio abantu barande to kuranda buya sana. Okay, muntu tali simira zero frasi oigwa se kurira. Okay, no problem. Muntu tali suguri era azire kuruga ebolepi. Bono ntate mbori ga kitali gobe. Tato mwana one. Ka ki mwana one. Ngwachete nyorofi. Nonyene simiti kwanya gwaka. Nonyene simi kwanya gwaka tata. Okay, mama, kaki wachire kwanywa miru. Kwanywa miru mbuya. Nonyene simi to gwaka gocha. Abaibuli baleire stress. Charity because of you. Why now? Okay, bono kakitali bobe nkoboriga. Abana semwa sokire gotia. Aye to kuranyora mama mino. Kwaraka mama, ngakikwaboka mama. Ngakikwaboka tato mito tata. Okay, omoga kanero igubuya. Okobori mama, ngakiogendrete ga buno sogeta sayi ngakiorochire nde bantu biya bale kwa moremia. Naye togoza kwa matebi ngo musacho yako nginta boire musacho bale gusenga ki. Okay, kwa matebi tata ga igande buya. Pima kwa razangu. Tato minto nde buya tata. Nde buya kabisa tosimegete chaega, tosimegete tuma ga buya. Tato babu mwana ona naendo gete mama ke muntu. Ntomere gabu no sirini. Okay, na irende kwa menta ke kwa motomere na nyambi biti. Bona abande ga kitali bobe. Korukwa gachieta. Tukweti, manya tukweti moyore. Noma etese inonero. Kabisa noma eta Bible bao. Kaki ndikano no gotaro gendo chikorra Bible bao. Ndio gotaro chikorra Bible bao. Gakyo gendo rara no mama mino buna gotire. Urara mama mine bikoro tako be kata jetenzi. Urara rota to mino. Kaki bono roche muragenda mwagenda bongoro. Kaki abana baito gaki tabatali. Abana baito manyanga buno moiboli yakoboka. Ako chikorige ligo chiali. Nkorrale none yange ligwa tikete nkali. Olengere ligaki omwana one. Gaki omwana one ngaigwa chiete mama. Gaki omwana one tata. Na le koruka tato minto. Gaki ngaigwa chiete tata. Musi anali ole ali go senyorofi. Musi kwa komoto motindi. Ogoteba yo men. Kwani kofi konini. Yani atoma nyino sene temanyiri. Nonye ajibiko monyene kwa nako kumanyanga Bible ba umbaro. Ka kito kura akalende simi. Kwara bori tato mino ngaki tata. Ngaki mugendere tabu. No tato mabesa. Mbali na acha na bese jiti yao. Abaibuli baro bonguru ka bako ende konda baro sikende. Ka kikuba kwani bosaiga hai. Amauchi muli. Kaki abana bali amauchi muli. Kwagenda pipa ko moibuli olengere yaga kuete. Bali kamba kati mesi bacha pakati TV ga basoma bateba nga omwana nalo koru fulani abolete koru 19 goseki paka lero tana gotoka manyanga igo nade manyana botegerete ngatuli goje yamanya go ikero monto oralire obekiro mocheri okobwekaine bagenda ba complain bate omwana no yone liria matanga gendrete nalio akare gwesigo ligocha na kwete omwana uri ochi ule nuguri kaki abana tabatali please nawaambia mwagenda mwararo abaibolinka aba bolinka yani straight if not so siwa pemberezi mama ke muntoma ebeterete mwagenda mwararo abaibolinka siwa pemberezi wara siwa soroli never